Täpselt enam ei mäletagi, millal ja millises sadamas ma Allegi esimest korda kohtasin, aga mulle jääb alatiseks meelde, kui istusime kahekesi ühel õhtul USA Neitsisaartel Frederiksteedi kellatorni all ja vaatasime tumedaid madalal rippuvaid pilvi, mis seal kandis troopilise tormi tulekut ennustavad. Alleg on laia silmaringiga mees. Ma mäletan, et arutasime tol õhtul meresõidu teemadel, et kuidas ikkagi see Francis Drake oma puulaevadega lõuna Shetlandi saarte ja tulemaa vahelt läbi ukerdas ja nii edasi, kui ta äkki järsult teemat vahetas. Tead mis, ma olen sellest oma elust ikka väga väsinud. Petmised, vargused, põgenemised, varjamine ja kõik see, tead... Mina muidugi muigasin, sinu paat, Alleg, on ammu läinud. Ning siis korraga soris ta oma suures kotis, tõmbas sealt välja päris ehtsa viiuli ning teatas, et tegelikult on ta eluaeg tahtnud olla muusik. Sättis pilli lõua alla ja võttis hingestatud mängu peale veel laulugi üles. Ma olen artist, olen kunstnik, aga special... Väga special. No ja, ma sain aru, et see jutt võib tõsi olla küll. Alleg, sa oled käinud ja näinud mees, sul on olnud raha ja naisi, aga sa pole ikka rahul. Kui sa leiad nüüd, et muusika sind õnnelikuks teeb, siis mine ja ole pillimees. Endal peab lõbus olema, see on kõige tähtsam. Ei olegi nüüd Allegi kaua näinud, aga mul on hea meel, et ta tookord seal saarel minu sõnu kuulda võttis ning meil kõigil on võimalus tema kunstist osa saada. Armas rahvas, siin ta on, Alleg Kasjugin, head kuulamist!